Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ааигәа гәыԥҩык аԥсуа ҵарауаа Испаниантәи ихынҳәит. Урҭ алахәын Виториа-Гастеис ақалақь аҟны имҩаԥысуаз аиԥылара. Уаҟа тема хадас иқәгылан ашәарҭара иҭагылоу абызшәақәа рмырӡра, урҭ реиқәырхашьа. Ҿырԥштәыс иааган абаск бызшәеи ауельс бызшәеи. Ҳҵарауааи абаскцәа рбызшәатә политика иахылаԥшуа еиуеиԥшым анаукатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи даара аинтерес зҵаз аиҿцәажәара рыман. Уи хымш имҩаԥысуан. Аиқәшәара еиҿыркааит Европатәи ахеилак ахаҭарнакцәа. Абаск бызшәа агенетикатә шьаҭақәа иахьазы аҵыхәтәанынӡа еилкааны ишьақәыргылаӡам, аха уи 17-тәи азқьышықәсақәа раԥхьа ишьақәгылаз бызшәаны иԥхьаӡоуп. Ишԥарылшеи аамҭа кьаҿк иалагӡаны абаскцәа иӡуаз рбызшәа ҿыц аԥсҭазаара ахаҵара, арҿиара, аҳәынҭқарратә статус аҭара? Мҩақәас рхы иадырхәеи? Урҭ рԥышәа ҳара иабанӡаҳахәо? Абарҭқәа ҳрылацәажәарц иахьа ҳастудиахьы иааҳаԥхьеит Испаниатәи аиԥылара иалахәыз гәыԥҩык аԥсуа ҵарауаа. Апедагогикатә институт анаукатә усзуҩ хада Маиа Амҷыԥҳа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фатима Кәарҷелиа, англыз бызшәа арҵаҩы Гәында Миқаа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Ҳара ҳазлацәажәарц иаҳҭаху атема хадахьы ҳаиасаанӡа, раԥхьа нас, иааркьаҿын акәзаргьы, ҳтелехәаԥшцәа идшәырдырыр сҭахуп абаскцәа ртәыла аҭоурых, дара рҭоурых иааркьаҿны. Маиа Иван-иԥҳа, шәара шәылаҳалагап. Убри аҩыза агәаҳәара ҳаман ҳгьежьит, убрысҟак аинформациа рацәаны иҳамоуп, Асҭанда. Ахи аҵыхәеи зегьы шәзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп, аха сара уажәы иааркьаҿны абаскцәа рҭоурых зегь салаланы исызҳәаӡом. Убри азыҳәан абаскцәа ртәыла аҩадатәи Испаниаҿы иҟоуп, абаскцәа автономтә еилазаара рымоуп. Иара Абаск тәыла ҳәа иашьҭоуп, Абаск тәылаҿы инхоит 2 миллионки 200 нызқьҩы ауаа, аха абаск бызшәала ицәажәо иҟоуп Наварратәи автономтә еилазаара ҳәа абаск иадуп, аҳәаақәа иадуп дара. Иара убасгьы абаскцәа нхоит Франциа алада 150 нызқьҩык абаскцәа. Ҳара ҳаҟан Абаск тәыла, Испаниатәи Абаск тәыла аҳҭнықалақь Виториа-Гастеис захьӡыз, иара убасгьы ҳаҟан ақалақь дуқәа ҩба рҿы, Бильбао, уи апровинциақәа хԥа амоуп, апровинциақәа рыхԥагьы рҟны ҳаҟан ақалақьқәа хадақәа рҿы. Бильбао, иара убасгьы Сан-Себастиан захьӡыз. Са ишысҳәаз еиԥш, 2 миллионки 200 нызқьҩы ауаа ықәынхоит. Ҳара уаҟа нас инхо хылҵшьҭрала зегьы баскцәаӡам, еиланхоит аиспаниацәа, абаскцәа, афранцызцәа, иара убас егьырҭгьы ажәлантәқәа. Нас, иахьазы, саргьы иахьынӡаздыруала, 700 нызқьҩык раҟара рхатәы бызшәа рҳәоит дара абаскцәа. Аха иҟан аамҭа, абри 50-тәи ашықәсқәа, 60-тәи ашықәсқәа абаскцәа рбызшәала ацәажәара азин анрымамыз зынӡа, рбызшәа рымырхырц иаҿын, абри Франко идиктатура ахаан усҟан, нас уи хықәкыс иман абаскцәа ассимилиациа рзура. Нас ари ҳара ҳҭагылазаашьагьы угәаланаршәоит, еиҽҳарԥшуазар, ақырҭцәа рхаан, нас ԥсышәала ҳцәажәар азин аныҟамыз. Убри аҭагылазаашьаҿы абаскцәа рбызшәа аӡра амҩа ианын. Абас еиԥш ишыҟазгьы, нас ауадаҩрақәа шрымазгьы, абаскцәа ирылдыршеит, нас шықәсқәак, жәашықәсақәак рыла рбызшәа рҿианы, аҳәынҭқарратә статус аҩаӡара аҟынӡа анагара. Абри атәы ҳалацәажәар сҭахуп, Гәында Гиви-иԥҳа, шәара акыр шықәса Европа шәынхон, еиуеиԥшым аметодикақәа ҭышәҵаауан, уа, нас, ари аделегациагьы шәалахәын, абри абаскцәа рбызшәа азин шроуз убри атәы ҳзеиҭашәҳәар сҭахуп. Хымш рыла иаҳбаз, иҳаҳаз даараӡа ирацәоуп. Аиԥыларақәа мҩаԥысуан Палаццо де Конгрессо, Европа захьӡу, Европа иеиуеиԥшым азҵаарақәа ахьырыӡбо ахан аҿы. Аиԥылара аартуа дықәгылеит абаск бызшәа ахархәара азин адепартамент аиҳабы. Иара иажәахә аҿы иара иаҳзеиҭеиҳәеит абаск бызшәа аҭоурых аҿиара. 40 шықәса раԥхьа абаск бызшәа аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын, ишышәҳәаз еиԥш. Абаск бызшәала ицәажәоз ауаа даараӡа имаҷҩын. Абаск бызшәа ақәӡаара иаҿын. Уи зыхҟьаз амзызқәа рацәоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, абаскқәа ирымаӡамызт дара рхатәы ҳәынҭқарра. Насгьы адиктатор Франко, ишышәҳәаз еиԥш, ихаан абаск бызшәала ацәажәареи, ара ашкол хәыҷқәагьы рырҵареи азин рымаӡамызт. Иара убри аамҭа даналацәажәоз, ҳара иаразнак иаҳгәалашәеит ҳара ҳҭоурыхгьы, ҳаԥсуа школақәа анадыркуаз, ԥсышәала ахәыҷқәа азин рымаӡамызт аҵареи ацәажәареи. Убри иаҩызоу аҭоурыхтә ҭагылазаашьа далацәажәеит Уельс аҟынтәи иҟаз ахаҭарнакгьы. Иара иажәахә азкын хыԥхьаӡарала ажәлар маҷқәа иҟоу рыбызшәақәа аиқәырхараҿы Уельс ирымоу аԥышәа. Ажәакала, абарҭ ражәахәқәа ҳанарзыӡырҩуаз, ҳара иаразнак еилаҳкааит еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ишрымоу иеиԥшу апроблемақәа. Раԥхьаӡа иргыланы дара ирҳәон рыбызшәа аиқәырхараҿы амҩаҿы аиааира шыргахьоу. Уи иаанагои? Уи иаанагоуп абри ауп, иахьазы дара агәра ганы иҟоуп рыбызшәақәа шмыӡуа. Дара рыбызшәақәа еиқәдырхеит. Дара рыбызшәақәа аҿиара рымоуп. Абра еиҭахгьы исҳәарц сҭахуп, ишыжәдыруа еиԥш, абаскқәеи Уельс иқәынхо ажәлари дара ирымаӡамызт, дара рхатәы ирымаӡам иахьагьы, дара рхатәы ихьыԥшымтә ҳәынҭқаррақәа. Убри аҭагылазаашьа даараӡа иаруадаҩуеит дара рыбызшәақәа зинла, закәанла аиқәырхара. Убри аҟнытә дара рхы иадырхәоит Еуропа аҩныҵҟа иҟоу азинқәа, ауаҩ изин ҳәа изышьҭоу. Убри шьаҭас иркын, рыбызшәа закәанла аиқәырхара иаҿуп. Нас абри абаскцәа, ари азҵаара, нас, изҭаху ҳасацәа шәҟынтә аҭак ҟашәҵар шәылшоит, еиҭахгьы раԥхьа исҭиз азҵаара сазыхынҳәуеит, абри ишԥарылшеи, аӡра иаҿыз иҟарҵеи убри азыҳәан раԥхьатәи ашьаҿақәа иҟарҵеи, нас, иахьынӡа ҳаҳахьоу ала, иаартны, иаадыртит раԥхьаӡа академиа, иреиӷьу аҵарауаа алархәны, убри ала иалагеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, абри ҳара Аԥсны аҭоурых еиҭарҳәошәа, убыс еиԥш акәын сара сшазхәыцуаз иааргоз ахҭысқәа, имҩаԥысуаз раԥхьатәи ршьаҿақәа убриаҟара иԥшнушьыларатә иҟан, иааџьоушьаратәы ҳара ҳзыҳәан иӡырҩуаз. 1918 шықәсазы абаск жәлар рконгресс аҿы ирыӡбеит иаԥырҵарц рбызшәа еиқәырхаразы Академия баскского языка ҳәа ахьӡ ҵәны аструктура. Ус иагьыҟарҵеит, 1920 шықәсазы уи аусура иалагеит, уаҟа аус руан ԥшьҩык академикцәа, иадырԥхьалеит аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, рнапы аларкит иаразнакы абызшәа арҿиаразы зыда ԥсыхәа амамыз аусмҩаԥгатәқәа, иаразнакы иаԥырҵо иалагеит, хымԥада, абызшәа аҭҵаара, аха убри еиԥҟьеит, избан акәзар, убри ашықәсқәа раан, 30-тәи ашықәсқәа рзы, Франк диктатура иамҽханакит атәыла зегьы, убас еиԥш, дара абаскцәа ахара зду ҳәа иԥхьаӡаны, арепрессиақәа рбызшәа рҳәар ҟамло, уажә Гәында ара ишәалҳәеит, убыс еиԥш аамҭақәа раан, насгьы ихҵәаны ицаз рацәаҩуп дара рхаҭарнакцәа, абаск жәлар. Убри ашықәс еиқәаҵәақәа ҳәа изышьҭаз ирзыҟалаз ашьҭахь, 70-тәи ашықәсқәа рааны дара еиҭахгьы ироуит алшара убри академиа аусура аиҭашьақәыргылара, эпоха Возрождения ҳәа уҳәар ауеит, аиҭарҿиара аамҭа рзыҟалеит, хымԥада дара убри рҽазыршәон, рҽазкны, рҽазҵәылхны уҳәар ауеит, избан акәзар, дара уи гәыкала, ԥсыкала иҭахны, иаламгазҭгьы уи даҽакала иҟалар ҟалон, избан акәзар, дызусҭазаалакгьы убраҟа иқәгыланы ицәажәоз зегьы ҳара ирыдаабалон абри ргәы еибакны, рыԥсы еибакны, абри ԥсыс иахоу амилаҭ абызшәоуп ҳәа убри ҳдырдырит, избан акәзар, ауаҩытәыҩса убраанӡа абеиарақәа, амал зегьы-зегьы ирҳар ауеит, аекономикатә, асоциалтә бзазара, ҩаӡара ҳаракыла аҳәынҭқарра Испаниа ишыжәдыруа еиԥш, ус еиԥш иҟоуп, аха дара иҳаилдыргааит, ус ишыҟазгьы агәра аагеит, дара уи зегьы акагьы рҭахӡам, дара рбызшәа усҟан аус анамоу ианыҟам. 40 рҟынӡа адиалектқәеи аҿцәажәашьақәеи еилаԥсаны иуҳәозар, зеиԥшла иҟам. Шәазхәыц, шаҟа хыԥхьаӡара рацәоу авариантқәа, асинонимқәа, шаҟа апроблема рацәаӡаны ирызцәырҵит, аиҿагыларақәа цәырҵит, аимак цәырҵит, аха дара зегьы-зегьы хықәкыс ирымаз акы акәымзи, иаҟоу аклассикатә бызшәа абри аԥҵара. Иагьрылшеит, 70 шықәса рзы, 1970 шықәса рзы абри адиалектқәа зегьы шьаҭас иҟаҵаны, еиҳарак х-диалект центральный ҳәа иԥхьаӡаз, агәҭаҿы иҟаз абаск еилазаара, убри шьаҭас иаҭаны дара ишьақәдыргылеит абри аклассикатә бызшәа аунификациа азуны. Раԥхьаӡа иргыланы, изларылшеи ҳәа азҵаара анықәҳаргыла, нас ус еиԥш ацәажәарақәа анцәырҵ, иҳаилдыркааит, хымԥада ишрылшаз дара абри ажәарқәа, аграмматикақәа, афонетика, рызегьы аԥҵаны, уаҟа ишьақәыргыланы анормақәа, анорма закәу усгьы иаадыруеит, уи иазыԥҵәоу астандартқәа аԥырҵеит. Убри ашьҭахь зегьы-зегьы еицҿакны иқәныҟәо иалагеит, ирыладырҵәеит, ҳәарада, раԥхьа ашколқәа, еиуеиԥшым амассатә хархәагақәа рыла, уажәтәи, иахьатәи аамҭазы уҳәар ауеит, уи апроцесс иаангыланы иҟаӡам. Иахьагьы апроцесс ацара иаҿуп, избан акәзар, дара ирылшеит, 19-тәиу шәазхәыцыр, абри сара сзыџьашьатәхеит, 19-тәи аамҭақәа иахьа иргәылганы иааз, иԥсхьаз, уҳәар ауеит, аԥсра иаҿыз абызшәа аԥсахаҵара, аԥсахаҵара мацара ус акәӡам ишыҟалаз, аԥсы ахарҵеит мацара акәӡам. Иара убриаҟара аус адуланы аҳәынҭқарра аҩаӡарақәа зегьы рҿы ирылаҵәаны аус ауа ԥымкрыда, убри аҩыза аҟынӡа инаргеит, аус адыруит. Ишазгәашәҭаз еиԥш, нас, адиалектқәа рацәаны ирыман, зегьы иҟан адиалектқәа зынӡа еиԥшымыз, узеилибамкаауа аҟынӡа. Изеилибамкаауа аҟынӡа иҟан, аха дара уи зегьы иаиааит. Дара излаҳарҳәаз ала, аҵарауаа раԥхьаӡа инаргыланы, нас ашәҟәыҩҩцәа, абарҭ зегьы иаԥызҵахьаз арҿиамҭақәа зегьы еиқәышаҳаҭны анормаҵас иазхырҵәеит алитературатә бызшәа, абригьы ҳақәнаҟап, абри аҩыза авариант ҳадаҳкылап ҳәа еицҿакны еиқәышаҳаҭны иазааит, избан акәзар, дара хықәкыс ирымаз убри абызшәа иакәу ҟарымҵазҭгьы, дасу хазы-хазы еихазҭгьы еилыркаауан иалахьынҵахоз. Аҩыра роуӡомызт. Аҩыра, дара араҟа исыҵарҳәеит, исхашҭыз иснымҩатәны, аҩыратә хыҵхырҭақәа рымаӡамызт, убри алагьы ҳаиԥшуп дареи ҳареи, шәахәаԥши, аҩыратә хыҵхырҭақәа 19-тәиқәа рымаӡамызт, аха ирыман ҿырҳәала иааз арҿиамҭақәа, ҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, ҳара ҳҟны еиԥшҵәҟьа убас еиԥш имҩаԥугар ауеит аиҿырԥшра, убри аҟынтәи уи зегьы-зегь шьаҭас иҟаҵаны, ҳәарада, ирылшеит ус еиԥш иҟоу алитературатә бызшәа ҳәа уажә ҳара изаҳҳәо аклассикатә астандартқәа ирықәшәо абызшәа аԥҵара. Нас абри аиҿырԥшрақәа ҳанрылацәажәо, абри аҩыза азҵаара сҭир сҭахуп, абаскцәа ахьынтәиааз урҭ рбызшәеи изыдҳәалоу аҵыхәтәанынӡа иҭҵааны иҟаӡам, аха еиуеиԥшым аҵарауаа, еиуеиԥшым агипотезақәа ааргоит, иаҳҳәап, иҟоуп аҵарауаа, абаскцәеи Кавказ ажәларқәеи еидызҳәало, Кавказ абызшәақәа ирыдызҳәало абаск бызшәа. Убри азын шәгәаанагара ааркьаҿны, Маиа Иван-иԥҳа, насгьы исҳәарц исҭаху, сызшәазҵаарц исҭаху, дара абаскцәа убри шԥазыҟоу? Убри аҩыза агипотеза иабанӡарыдыркыло? Уи абызшәадырҩцәа аҭак шәырҭон, хымԥада, ара иаҟазҭгьы, аха Кавказ ажәларқәа рхылҵшьҭрақәа ирзааигәоуп абаскцәа ҳәа, убри аҩыза агипотеза ҟалеит абраҟа, асовет ҳәынҭқарраангьы, иаҳараӡакгьы ақырҭқәа убри агипотеза иаразнак ишьҭыхны, иаразнак ажәақәа дыркны еиԥшу ԥшьааны, ашьаҭақәа ԥшаауа ианалага, аха иаҳа-иаҳа иагәылало ианалага, ирбеит рбызшәақәа зынӡа ишеиԥшымыз. Дара аерманцәагьы ирҳәоит убри аҩыза. Аерманцәагьы ирҭахуп абаскцәа хылҵшьҭралагьы, рбызшәақәагьы, рышьаҭақәагьы еизааигәазар рҭахуп. Иара аԥсуаагьы, ҳаргьы агәаҳәара ҳамоуп уи аҩыза, избан акәзар, ижәбоит, абаск, абазг еизааигәоуп ҳәа, зы ииасит сахьы, уи нас еиԥшу аҵасқәакгьы ҳамоуп. Еиԥшу ҳамазар ҟалап, дара ҭеҭԥшыла иаҳҳәап, ҳа ҳанрыхәаԥшуаз. Ҭеҭԥшыла егьырҭ Кавказ ажәларқәа зегь раасҭа ҳара иҳаиԥшызшәагьы ҳбеит, дара рҟазшьа, раартышьа, гәыблышьалагь ҳара иҳаиԥшызшәа ҳбеит, аха абызшәа атәы уи конкретла исызшәаҳәом. Насгьы ҳиазҵааит ҳара уаҟа аҵарауаҩ, ижәдыруама, убри аҩыза Кавказ иҟоуп атеориа, Кавказтәи ажәларқәа рхылҵшьҭрақәа иреиуоуп абаскцәа ҳәа. Иаҳдыруеит, иҳәеит, аха уи ишьақәырӷәӷәам теориоуп, теориа усгьы теориоуп, иҳәеит, дагәылаланы акгьы имҳәаӡеит. Аха дара рбызшәа убыс иазыҟоуп, рбызшәа убыс ишьҭырхуеит, убыс бзиа ирбоит, иара убыс иҳәеит, сара сан убыс лҳәоит, иҳәеит. Џьанаҭгьы инхо ауаа абаск бызшәалоуп ишцәажәо ҳәа, убысҟак ижәытәӡоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит дара. Насгьы дара, иара излеиҳәаз ала, ҳара Пиренеиа раԥхьаӡа иқәнагалаз, Европа Пиренеиа раԥхьаӡа иқәнагалаз ҳара ҳажәлароуп ҳәа. Уи, нас, џьара ҳцеит, џьара ҳааит, атәыгьы аӡәгьы даламцәажәаӡеит. Уи еилкаауп, нас, излалацәажәо, иахьа уажәраанӡагьы, нас, аҵыхәтәанынӡа ишьақәырӷәӷәаӡам, агипотезақәа рацәоуп, нас. Амала абаск бызшәа индоевропеитәи абызшәақәа акгьы иазааигәаӡам, иадҳәалаӡам. Џьоукы-џьоукы аҵарауаа дуқәа абри Хьыта, Хата рахьгьы идырԥшуеит, ҳаргьы уахь ҳаҟоуп азыҳәан, иаҳа иаҳзааигәоушәа ҳгәы иабоит ҳара. Аха уигь ҭҵааӡам, макьана аҭҵаара аԥхьаҟа ишьҭазар акәхап. Еилкаауп. Нас, урҭ аиԥыларақәа, аиҿцәажәарақәа рнаҩсан шәара ашколқәа рахьгьы шәныҟәеит, иахьынӡаздыруа ала, уа иҟоуп ашколқәа хы-хкы кны ишоуп, убас изшои, ҵакыс иамои, убри атәы ҳзеиҭашәҳәар. Уи даара аинтерес змоу зҵаароуп, иаша азыҳәан. Избан акәзар, убри ҳара убраҟа иаҳбаз зегь реиҳа иџьашьахәу, Асҭанда, ҳәа сара сгәы иаанаго, раԥхьаӡа ҳара, нас ҳара ҳсовет уаауп, совет хәыцра ҳамоуп иаҳа. Абри убыс дара ианцәажәоз, убыс ҳгәы, сара са схаҭа убыс сгәы иаанагеит, хылҵшьҭрала ибаскқәоу роуп збызшәа шьҭызхуа, збызшәа зҵо, збызшәа еиқәзырхар зҭаху ҳәа. Ус аума ҳәа ҳанразҵаа, уи азҵаара аполитика иазааигәан ирбазар акәхап, иаҳа хәыҷык иацәхьаҵуа иалагеит. Мап, рҳәеит, ҳара хылҵшьҭрала ибаску ракәӡам абаск бызшәа зҵо. Уажәы иаҳҳәап, абаскцәа рхатәы автономтә еилазаара рымами, иқәынхо зегьы абаск бызшәа аҵареи ашьҭыхреи иазықәԥоит. Ҳара ҳаҟан Виториа-Гастеис аҿы иҟаз ашколқәа ҩба, ашколқәа алагарҭатә школқәа ракәын, Европа зегьы иҿы ишыҟоу еиԥш алагарҭатә школқәа акы фбеи ҳәа иҟоуп. Убырҭ ашколқәа рҟны иҟоуп ахәыҷбаҳчақәагьы. Ахәыҷбаҳчақәа 97% убри автономтә еилазаара иқәынхо ауаа рхәыҷқәа ҩышықәса анырхылҵлак, убарҭ ахәыҷбаҳчақәа рҿы инаргоит. Аха иҳәатәуп араҟа абасктәи аҵарадырра асистемаҿы ахархәара рымоуп арҵаратә модельқәа хԥа, А, Б, Д ҳәа иҟоуп дара. А аҿы, А захьӡу амодель аҿы Испаниа бызшәала амаҭәарқәа зегьы рҵоуп. Испантә школуп. Испантә школуп. Уаҟа ихадоу абызшәа Испаниа бызшәоуп. Уи адагьы маҭәар ҳасабала ицоит абаск бызшәа, убысгьы маҭәар ҳасабала ицоит даҽа тәым бызшәакгьы, еиҳарак иалырхуа англыз бызшәоуп. Амодель Б аҿы абри ҳара двуязычие ҳәа ҳазҿу аиспан бызшәеи абаск бызшәеи еиҟараны амаҭәарқәа ршоит. Уи амала ишԥаршо, иарбан маҭәару ҳәа азҵаара сышәҭар аҭак сызшәаҳаӡом, избан акәзар, ҳаргьы хыхь-хыхьлоуп ишаҳдыруа, ҳагәылаԥшны ҳаздырӡом уи. Даргьы уи аҩыза ҳзеиҭарымҳәаӡеит, иаша азыҳәан. Амодель Д уи хәыҷык ихьшәаны иҟалаз моделуп, даара аинтерес змоу моделуп. Амодель Д ала аҵара зҵо ашколқәа зегьы ирҵоит баск бызшәала мацара, амаҭәарқәа зегьы ирҵоит баск бызшәала. Ирацәоума ус еиԥш иҟоу ашколқәа? Уажәы ишәасҳәоит. Убри амодель Д аҟынгьы маҭәар ҳасабала аиҵбыратәи, абжьаратәи, аиҳабыратәи аклассқәа рҟны ицоит аиспан бызшәа, уи нас аҳәынҭқарратә бызшәоуп, Баскониа, Испаниатәи аҳәынҭқарра иалоуп азыҳәан, хымԥада, аиспан бызшәа рҵароуп, иара убысгьы иалырхуеит даҽа бызшәак, англыз бызшәа рҳәеит иаҳараӡакгьы. Статистикала иаҳҳәозар, 2015, 2016-тәи аҵара шықәсқәа раан 76% Баскониа иқәынхо аҭаацәарақәа зегьы амодель Д, абаск бызшәала аҵара ахьырҵо ашколқәа рахь рхәыҷқәа рышьҭит. 4%-к роуп амодель А ала аҵара зҵо ахәыҷқәа. Амодель А, изласҳәаз ала, ирҵоит аиспан бызшәала. Убрысҟак абри абаск бызшәа апрестиж шьҭыхны иҟоуп убри автономтә еилазаараҿы. Убри ҳара ҳаназҵаа, нас еиҭасҳәахуеит, убри абаск бызшәала аҵара зҵо абаскцәа роума? Мап, иҳәеит иара. Абри ҳара ҳавтономтә еилазаараҟны иқәынхо ауаа зегьы убрысҟак ирҭахуп абаск бызшәала аҵара зҵо, дара рхәыҷқәа зегьы убри аҩыза амодель змоу абаск бызшәала аҵара ахьырҵо ашкол ахь инаргоит. Инаргоит. Аиеи. Зегь раԥхьаӡа иргылан абра иҳәатәуп, абри абиԥарала иҿахҵәаны иҟан абызшәа аимдара. Убри азыҳәаноуп ҩышықәса зхыҵыз ахәыҷы хәыҷбаҳчахь дызнарго, уажәы иаҳҳәап, ҩышықәса зхыҵыз ахәыҷы амодель Д ала ашкол ахь даннеигалак, абаск бызшәала аҵара ахьырҵо ус ами, иаразнак абызшәа ирҵара иалагоит баск бызшәала. Абра Агәында илҳәеит, абызшәа зегь раԥхьаӡа аҳәынҭқарра азакәан иахьчоит. Уажәы иаҳҳәап, ахәыҷы днарымгеи убри аҩыза ашкол аҟны абаск бызшәала аҵара ахьиҵо, убраҟа убри азакәан еиларгар, уажәы иаҳҳәап, даҽа бызшәак ала аҵара иалагар, убри ҟазҵаз дахьдырхәуеит. Убри аҩыза даара ибзиоуп ҳәа соуп, убри аҩыза ақәныҟәара, ааӡаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы убри ашкол аҩныҵҟа зегьы цәажәоит баск бызшәала. Уи закәанла ихьчоуп. Усоуп ишыҟоу. Ашколқәа рҟны ирҵо абызшәа рызхома ацәажәаразы, ахархәара азыҳәан? Нас саргьы абра абыржәы иацысҵарц сҭахын. Дара абызшәа аиқәырхара ианалагоз, дара ажәлар рыцхыраара рыман. Аидеологиа аганахьала иуҳәозар, абри азҵаараҿы аӡәыкра рыман. Еидгылон. Еидгылон, аидгылара ду рыман. Убри азыҳәан, убри аидгылара ирылнаршеит абри алыҵшәақәа бзиақәагьы. Насгьы абра еиҭа иацысҵарц сҭахын, дара ианалагоз рҭагылазаашьа ишаҳҳәаз еиԥш даараӡа иуадаҩын. Дара ирымаӡамызт арҵага шәҟәқәа, дара ирымаӡамызт аметодикақәа изықәныҟәаша. Убри азыҳәан раԥхьаӡа ианалага, дара иалагеит абри абызшәа аҭагылазаашьа аилкаара. Даҽакала иаҳҳәозар, адиагностика, абызшәа адиагностика ҟарҵеит. Нас убасгьы еиҳарҳәеит, иаҳҳәап, абыржәы ачымазаҩ ихәшәтәра шәаналагалак, иаразнак ижәдырроуп иҭагылазаашьа закәу. Убри азыҳәан дара еилыркааит абызшәа здыруа шаҟаҩы ыҟадаз, абызшәа ззымдыруа шаҟаҩы ыҟадаз, нас иԥсыҽны, пассивла издыруагьы шаҟаҩы ыҟадаз. Аҭҵаарақәа мҩаԥыргеит. Аҭҵаарақәа мҩаԥыргеит, абра иацысҵарц сҭахуп, мыц зымҳәаӡо астатистикагьы рыман. Нас убри зегьы еизганы апрограммақәа хәҭа-хәҭала ишьақәдыргылеит. Иаҳҳәап, шықәсык аҩныҵҟа иҟарҵаша, хәышықәса аҩныҵҟа иҟарҵаша. Нас иара шықәсыцыԥхьаӡак игәарҭон, алҵшәақәа амазма, иамамзар избан, нас идырҽеиуан. Иаҳҳәап, абыржәы шықәсык процентк абызшәа здыруа иацлар, Дара рзыҳәан ари иааиран. Насгьы сара сзыҳәан даара иуадаҩу, насгьы даара ихадоу зҵаароуп абарҭ ашколқәа рҿы абызшәа, ма ишылҳәаз еиԥш, ишыҟоу. Избан акәзар, Ушьҭел еиԥш, сызнеиуеит абри азҵаара. Исҳәарц исҭаху абри аганахьала убри ауп. Сара аҭак, сара азҵаара рысҭеит. Иаҳҳәап, абыржәы аҭаацәараҿы абызшәа ззымдыруа ахәыҷы ашкол ахь данцо, илшома ашкол аҿы абызшәа иҵар? Насгьы абри абызшәа ҵаны ихы иаирхәома? Ааи, илшоит. Абра иаабоит ашколқәа аԥыжәара шрымоу абри азҵаараҿы. Дара ашкол аҿы ироуа адырра убриаҟара иҳаракуп, зехьынџьара рыԥсҭазаараҿы рхы иадырхәоит. Избан акәзар, иахьазы абызшәа аганқәа зегь, аԥсҭазаара аганқәа зегь рҿы иҟоуп. Иаҳҳәап, администрациа аганахьала иаҳҳәозар, уа адокументациа зегьы абаск бызшәала еиҭаганы ирымоуп. Иаҳҳәап, аполициахь ицозар, зегьы абаск бызшәала ирымоуп. Ахәышәтәырҭақәа рҿы зехьынџьара абри абаск бызшәа ахархәара ауеит. Ашколгьы анышәҳәа, абри Маиа дызлацәажәоз амодель Д акәхап, еиҳараӡакгьы ибзианы идзырҵо, избан акәзар, амаҭәарқәа зегьы баск бызшәала еиҭаганы иахьыҟоу. Абра хымԥада уи аҭаацәара рыцхыраара адагьы абызшәа инарҵоит ахәыҷы. Абра дара иақәныҟәеит Европа ирымоу астандарт. Абызшәақәа аҩаӡарала, фы-ҩаӡаралак иршеит. Дара абыржәы рхы иадырхәоит иеиуеиԥшым аметодикақәа. Иаҳҳәап, Европа ирымоу Оксфорд, Кембридж абызшәа ззымдыруа рзыҳәан аметодикақәа шьҭырхит. Нас убри иақәныҟәаны иахьазы алҵшәақәа бзиақәа рымоуп. Иаҳҳәап, актәи аҩаӡара иалго аҵаҩы илшоит ацәажәареи аԥхьареи аҩреи. Иаҳҳәап, аԥшьбатәи аҩаӡара змоу аҵаҩы илшоит егьырҭ амаҭәарқәагьы ибызшәала аҵара. Апроблема шьаҭанкыла иҭҵааны, еиуеиԥшым аганқәа рыла иахәаԥшны, иазнеины, нас итәаны, ихәыцны, шьаҿа-шьаҿала иҟарҵаша азгәаҭаноуп аусура ишалагаз. Абри знапы ианыда, убри академиоума, институтума, убри иаҿыда, ишԥаҟоу? Дара академиагьы рымоуп, уи Фатима илҳәозар. Академиагьы рымоуп, абаск бызшәа академиа, иара убас адепартамент АЗК ҳәа изышьҭоу, урҭ хылаԥшра азыруеит, урҭ, убарҭ аструктурақәа абри рнапаҵаҟа иҟоуп иҵегьы еиуеиԥшым ацентрқәа, урҭ аусуратә гәыԥқәа, абри адиагностика ҳәа шырҳәо еиԥш иҟоу шыҟоу анҭырҵаалак ашьҭахь, иаразнакы иқәгылоу ауадаҩра ахьцәырҵыз иаразнак имазеины инарышьҭуеит ишырӡбаша убри. Убриаҟара еиҿкаауп, убриаҟара дыҟаӡам аӡәызаҵәыкгьы, ашкол аҿоума, мамзаргьы дахьазгәаҭам, иԥсыҽрақәа ахьыҟоу, аҭаацәара азгәаҭоуп, насгьы иҵараҿы игу иабзоу, иарбан гану дахьыԥсыҽу, аӡәаӡәала ирызкны, дасу ирықәшәаша апрограммақәа шьақәыргыланы, дасу аус шрыдырулаша, абас еиԥш еимаданы аусеицура ган рацәала иаԥшьганы ирымоуп, убриоуп иџьоушьаша алҵшәақәагьы абриаҟара изырбзиоу, еиӷьызтәыз. Мамзар уажәы иаҳҳәап, аҵара апроцесс мацара абри ашкол инадҵаны, убриак алҵны ицаны абызшәа аус анаруа, егьырҭ аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы уахь ус рымамкәа уаҩы изыҟа ҳамбаӡеит, ҳара излаҳзеиҭарҳәаз ала, зегьы-зегьы еицҿакны, дасу убри аус аҿы дасу рыдҵақәа рымоуп. Иҟаӡам усгьы усбарҭак убри абызшәа азин рымами, абызшәазы азин ахьӡуп, убри инықәныҟәаны дасу имоу ахыдҵа, ус еиԥш ахьӡуп, права и обязанности ҳәа ус еиԥш иазыԥҵәаны ирымоуп, уи ахьырхәра аҵкьысгьы иа обязан, сара исуалԥшьоуп, абызшәазы азин еилазгар, уи хымԥада убри аусбарҭа зегьы ахьырхәхоит асанкциақәа рыла, убас еиԥш еимаданы, еицҿакны уск еицыҟарҵоит, абриоуп. Агәаҳәарадагьы закәанлагьы иҟоуп ақәыӷәӷәара, закәанлагьы иҟоуп ахылаԥшра. Ус анакәха, урҭ нас еивагыланы ицоит убри аус. Абри ашколқәа рҟны ҳахьыҟаз, хымԥада, ҳара нас адиректор, азавуч ҳԥылон. Урҭ, нас, иаҳзеиҭарҳәоит, игәырӷьаҵәагьы узеиҭарҳәоит, дара ирҭахуп, рԥышәагьы ауаа ирбар, ираҳар, рхәыҷқәа ирылаҽхәоит, агьит, аха зегь реиҳа иџьоушьаша, убра ҳаннеи ашколк аҿы, абыржәы дааиран дыҟоуп, аҭаацәа рхеилак аиҳабы рҳәеит. Аҭаацәа рхеилак аиҳабы данааи, ҳара азҵаарақәа иаҳҭиуаз, адиректори азавучи раасҭа лара аҭак ҟалҵон. Уи ҳара иаҳнарбаз убриоуп. Уажә иаҳҳәап, ахәыҷы ашкол ахь данырышьҭуа, аҭаацәа роуп, иарбан модель ала аҵара ахьиҵо, иалызхуа аҭаацәа роуп. Уи мчыла аларҵәара ыҟаӡам. Убри оумашәа ибзиан иҟаҵоуп дара рҿы. Зинла ихьчоуп абызшәа, уажә иаҳҳәап, абызшәа изакәызаалакгьы, зинымдарак анаиоулак, ауаҩы дахьдырхуеит, аха мчыла аларҵәара ыҟаӡам. Аҭаацәа рхала иалырхуеит, иарбан школу рхәыҷы дахьырышьҭуа. Убри азыҳәан аҭаацәа зегьы абри арҵара апроцесс иалахәуп, иарбан зҵааразаалакгьы лара абри ддиректорушәа, ма дзавучушәа зегьы лдыруан, зегьы ҳзеиҭалҳәон. Насгьы дара ирҳәеит, абри, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа раан убасҟак, аҳаракыра, бзиоуп абызшәа, Басктәыла иқәынхо, иԥхьан исҳәеит ҳәа соуп ацифра, 73% абаск бызшәала иалырхит аҵара. Шәа шәазхәыц, 2 миллионки 200 000-ҩык ауаа ахьықәынхо, 550 000 роуп хылҵшьҭрала абаскцәа инхо уаҟа. Егьырҭ зегьы ма дисԥанецуп, ма даҽа милаҭуп. Ус акәзар, егьи амилаҭгьы иара убасҟак иҭахуп, ихәыҷы баск бызшәала аҵара иҵар иҭахуп. Уи машәыршәа иҟамлаӡеит. Дара иҳарҳәон, раԥхьаӡа абри абаск бызшәа аҵара ашьҭыхра ҳаналагаз, ҩнаҭацыԥхьаӡа ҳнеины ауаа, аҭаацәа ираҳҳәон. Шәхәыҷқәа баск бызшәала аҵара рҵар, уи иара ихдырра иаԥырхагаӡам, иаҳаракыра иаԥырхагаӡам, иаԥхьатәи иҵара иаԥырхагаӡам, аиспан бызшәа иаԥырхагаӡам, акгьы иаԥырхагаӡам. Иара аҵара злеиҵо абызшәа, иара дызлахәыцуа абызшәа акгьы иаԥырхагаӡам. Зегьы изеиӷьымзар, дышьҭнамхуазар. Убри аҩыза ахдырра ҳаракы убраҟа иҟалеит, аиспанцәа, хылҵшьҭрала аиспанцәоу Баскониа иалырхуеит амодель Д змоу ашкол. Нас, ишазгәашәҭаз еиԥш, убасҟак абызшәа аҳаҭыр шьҭыхны иҟоуп, ишьҭырхит, аха ари ҩнаҭацыԥхьаӡа инеины ирҳәозар, ари даара ус дууп, ари иҭкааны, лымкаала изызнеиз усуп. Аҩнаҭацыԥхьаӡа аҟынӡа ҳнеиаанӡагьы абраҟа инаҵшьны иҳарҳәеит, ахшара аиурҭаҟны анацәа убраҟа, убра инаркны, аҩнаҟынтәи аус рыдулара ишалаго. Убраҟа, убриаҟара ирзеиҭарҳәоит, убриаҟара иадырԥхьалоит, ахәыҷ изыҳәан ашәақәа зну, ажәеинраалақәа зну, ахәмаррақәа рызегьы-зегьы рыдыргалоит, адискқәа. Даҽакала уҳәозар, араҟа ԥсҭазааратә ганкгьы нхаӡом хылаԥшра зрымҭо. Убриаҟара еимаданы аус руеит. Анаҩсан ахәыҷы дызҳацыԥхьаӡа ихылаԥшуеит иарбан телехәаԥшратә каналу иалихуа. Баск бызшәала акы дамыхәаԥшуазар, хымԥада уигьы иаразнакы аҭаацәа рылаԥш ихызароуп. Убригьы иахәаԥшуеит. Шәахәаԥш, зегьы-зегьы еиҿыбаауа шаҟа ус шьақәдыргылаз абри иџьашьатәын ҳара ҳзыҳәаны. Басктәылаҿы иҟоу ателевидение зегь раасҭа амчра амоуп Испаниа. Убрысҟак афинанстә цхыраара рыҭоуп. Уи ҳара, нас, ҳара ҳахьныҟәоз ҳагьыӡырҩуан, аха ҳа ҳзыҳәан аилкаара цәгьан, ажәлар иаҳакәыршан иаҟаз испан бызшәала акәу, баск бызшәала ицәажәо. Аха уажә иаҳҳәап, ҳара асасааирҭаҿ ҳаннеилак, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳаман, ателевизор ала ахәаԥшра, да, Еустера ҳәа змоу аканал зегьы баск бызшәала ицәажәо каналуп. Уа заҟа уҭаху, 100 рҟынӡа. Сара иаҳҳәап, иаасыртуаз зегьы, иаҳдыруа мультфильмқәа зегьы еиҭаганы. Ашәақәа иаҳдыруа, уажә иаҳҳәап, Америкаа ирҳәома, даҽаџьара ирҳәома, дара рбызшәала, баск бызшәала еиҭаганы. Афильмқәа баск бызшәала еиҭаганы. Уажә иаҳҳәап, аурокқәаҵәҟьа рыҭара баск бызшәала еиҭаганы. Урҭ ртелевидение убысҟак иӷәӷәоуп, убысҟак аинтерес аҵоуп, ахәыҷы даҽа каналк ааиртӡом. Афинанстә цхыраара ӷәӷәа амоуп шәҳәеит, уажә иаҳҳәап, абаск абаскцәа рхылҵшьҭрақәа, абаск хылҵшьҭрақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны 15 миллион рҟынӡа нхоит ҳәоуп ишаҳдыруа, ишҳәоу. Убырҭ, нас, адиаспора ҳҳәозар, ацхыраара рырҭома, мамзаргьы абас абри аҩыза афинанстә цхыраара ӷәӷәа рызҭода? Иара ахаҭа абри Баскониа атәыла даара амал змоу атәылоуп. Металлургиа, аиеи, амал змоу атәылоуп иара, арахә рааӡоит, атуризм. Аиеи, атуризм бзиаӡаны ирымоуп, ихаҵырхуеит, насгьы абри дара ирымоу аԥара џьара ицаӡом, дара рхатәы аҿиара азыҳәаны, иаҳараӡакгьы аҵарадырреи абызшәеи ирацәаӡаны, урҭ ирҳәоз, иаҳҳәап, ацифрақәа араҟа иҳазҳәом, избан акәзар, убысҟак идууп. Нас, ишышәҳәо ала, хәыҷи дуи дасу ихдырра аҟынӡа инеит абри абызшәада ԥсыхәа шыҟам. Иара ус ҩнапыкла иазнеит, ус анакәха, амчратә усбарҭақәа роума, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа роума, урҭгьы рхатәы бызшәала ицәажәозар акәхап. Ҳәарада, уажәы аҳәынҭқарра аҩнуҵҟа аусбарҭақәа, еиуеиԥш амчрақәа русура хаҭарнак дыҟан занааҭла ииуристыз, убри ҷыдала аицәажәарақәа ҳаман, убыс еиԥш иазгәеиҭеит, аинтерес ҳаман, 15 шықәса рыҩнуҵҟа убри азиндырра, азинхьчара аусбарҭақәа рҿы убриаҟара зынӡа зыԥсы ҭамыз, 15 шықәса раԥхьа абызшәа иахьа иарада аиспан бызшәа иаваргылан, аҳәарада, аха аиспан бызшәа ухы иумырхәаргьы ауеит абаск бызшәала, убриаҟара аус ауаҩаӡара аҟынӡа инаргеит. Шәазхәыц, иарбан акт закәантә иаарыдыркылозаалакгьы азинтә мчы амоуп баск бызшәала. Убриаҟара аҩаӡара аҟынӡа ҳара маҷк ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит, избан абас шәара излашәзымариахеи, ажәарқәагьы шаԥаҳҵуагьы, азакәан бызшәа, баск бызшәала ицәажәаратәы излаҟашәҵеи ҳәа абас интерес шьҭаҳхызшәа аниба, уи иҳәеит, ари уамашәа ибатәӡам, иҳәеит, шәара шәызмырӡуа, шәхаҿра зныԥшуа шәбызшәа мацара шакәу ашәаҳәара аҭахума, иҳәан. Уаҳа исҳәоз, уа исмоу убриаҟара мап, сҳәеит, уи ҳаҳәара шԥаҭаху, ҳаргьы уи ауп ҳазҿу, уи ауп ҳазышьҭоу, аха убас убри, иҳәеит, убри агәҭакы, убри уахҭакы анумоу, уи зегьы-зегьы уриааиуеит, иҳәеит, убриаҟара, иаҳҳәап, уажәы иарбан усбарҭазаалакгьы аҟны иара азакәан аус шауа абызшәа азин ҳәа иашьҭоуп дара, ахылаԥшҩы дамоуп. Апарламент аҿы ирыдыркылеит ақәҵара, убри абызшәатә зин иахылаԥшуа рыхьӡуп омбудсменцәа ҳәа, убырҭ еилагарак ҟалама, иарбан усбарҭазаалак аҿы аӡәы ибызшәатә зин еилаҩгама, иаразнакы ашшаԥхьыӡ рыҩуеит, уи иахылаԥшуеит, апарламент аҿы иахәаԥшуеит, иарбан органу, избан убри аҩыза аилагара зыҟалаз, насгьы хымԥада асанкциақәа рыла иахьдырхәуеит. Ртәыла политикахеит абри, идеологиа. Абри иашоуп, иарбанзар абри аԥсҭазаара азин шымҩеиԥш, ԥсҭазаарахеит рбызшәазы азин. Џьара еилагамзароуп ҳәа. Дара рбызшәа, нас, дара рԥышәатәы аншәарҳәоз шәара, нас, Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аӡыргара иахәо шәаргьы еиҿцәажәарақәак шәымазма? Ҳбызшәа шәҩыҵ-даҵи. Аиԥыларақәа рҿы, аха, ҳәарада, иахьынӡаҳалшоз, бызшәатә бариер сара исыман, аха Гәында лыбзоурала ҳҽазаҳшәон, уи аҭагылазаашьа иахьынӡеиԥшу аҳәара, дара гәҭыхас зегьы изеиԥшу иҳамоу зегьы, аха исҳәарц исҭаху, агәра згеит сара, агәаҳәара дуӡӡа ануоу, ухдырра анаҳаракха, абри узымаиааиуа акы ыҟам ҳәа убыс агәра ҳдыргеит. Абра нас абас еилыскаар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахдырроуп ҳҳәеит, нас абри рылзыршаз, аус дуӡӡа иҟарҵаз. Нас еиҭа, нас, ресурсқәас ирымаз, нас ахдырра мацара, агәаҳәара мацарагьы азхаӡом, афинансгьы акәхап, нас ауаатәыҩсатә ресурсқәагьы, аҵарауаа. Аҵарауаа, хымԥада, аҵара, еиҭах аҵара, уи зегьы азыркит. Избан акәзар, ас академиа еиҿкааны, ас адепартаментқәа ҟаҵаны, ауаа умамзар, иагьа гәаҳәара умазаргьы, азыҟаҵара бзиа рымоуп, азыҟаҵара, избан акәзар, абри аспециалистцәа, аҟазацәа иазҟазо аус игәамҭаӡакәан, џьара рҵага шәҟәыкгьы ус аус аур, рылаԥш ахуп. Убриаҟара иреиҩрыжьӡом, иарбан методиказаалакгьы, насгьы абри аҩыза азҵаара ҳазцәырҵит, ҩ-бызшәак еиҟараны, бызшәак адырра иаҳа еиҵамкәа аҩаӡара иулшома ҳаамҭазы, абри билингвизм ҳәа изышьҭоу ами уажәы адунеи аҿы, абри азҵаара ӡбашьас иашәҭа, избан акәзар, џьара бызшәак маҷӡак имхьысҳар амуазар ҟалап, абри иаҳҳәап, уажәы агәабзиара ахьчара, амедицина иадҳәало, азиндырра, аекономика, еиуеиԥшым абанк система уҳәа зегьы рҿы, уи ирҳәеит, абызшәа шаҟа удыруа аҟара иаҳагьы, егьи абызшәа абри абра иумоу адыррақәа, ани абызшәазгьы ухы иаурхәоит, иаҳагьы иуцхраауеит, аметодикагьы абра иудыруа, абра иаҳагьы иуцхраауеит, рҳәеит. Џьара бызшәак еиҵаны акы ԥхасҭак аиуа уаҩы изыҟаӡам. Абри агәра ҳгеит. Дара Испаниа иаланхоит, ҳәынҭқарратә бызшәа испан бызшәоуп, убыс ишыҟоугьы, 78-тәи ашықәс азоуп ҳәа соуп ианроуз дара официалла ҳәынҭқарратә статус анроуз. 75 шықәса рыла ирылагӡаны иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит рҳәеит. Сара хәыҷык сгәгьы ааихьнашьит, 75 шықәса ҳара уи аҟарақәа ҳаҿуп, аха ҳалҵшәақәа макьана ҳахыҽхәартә иҟам, аха уи аха уиасҳәақәоз, аха иара агәра сиргеит, ари аҩыза этого не было ҳәа аиҭагаҩ убыс иҳаиҳәоит, ари аҩыза аҭагылазаашьа зынӡа ишыҟамыз, зынӡа усбарҭак аҿгьы ишумаҳауаз, аха иахьа иарала иусугатә бызшәаны ишыҟоу. Ҳара ҳаргьы нас ҳаҿуижьҭеи Аԥсны 15 шықәса еиҳауп. Нас абас иааркьаҿын шәгәаанагара еилыскаар сҭахын, абри нас зегьы ирхаданы иҳагуи? Ҳахдырра иаҳа ҳацәмаҷхама? Ҳбызшәа абаскцәа иреицәаны бзиа иаҳбома? Ишԥаҟалеи абри, иҳагуи? Уи ҳаргьы ҳазхәыцуа. Араҟа абаск бызшәа ашьҭыхра азыҳәан хмахәҭак ҳбеит ҳара убраҟа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы рыхдырра ашьҭыхра азыҳәаны иазықәԥеит. Уи аусмҩаԥгатәқәа рацәаӡаны иҟаҵоуп. Уаҟа ироурыжьыз ҳәа акгьы ыҟаӡам. Уажә иаҳҳәап, ашкол нҭыҵтәгьы аусқәа ами, ахәыҷы аспорт иҳәоит, амузыкахь дныҟәоит, асахьаҭыхрахь дныҟәоит. Убырҭ аучреждениақәа зегьы рҟны аус зуа зегьы ааганы абаск бызшәа дырҵаны, ахәыҷқәа баск бызшәала ирацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟарҵеит. Акрыфарҭаҿ акәзар, акрыфарҭаҿ уажәы афатә ҿашәымҵеи, мамзар официант иоума, мамзаргьы адәқьан аҿы акрысҭеи, иара изы ишьақәыргылоуп аҩаӡара, зыда ԥсыхәа амам, абри абаск бызшәала изымдыруазар, абри амаҵура иаҵанакуа, уаҟа уи аусурҭа ицәыӡуеит. Дырбанызаалакгьы, амаҵура аҭыԥ аҿы зегь раԥхьа игылоуп абызшәа адырра. Еиҳау аусбарҭақәа рҿоума, мамзаргьы иарбанызаалакгьы абаск бызшәа узымдыруа, уахь шьаҿакгьы узыҟаҵаӡом, уи зегьы ибзианы ирдыруеит. Убри Фатима илҳәо иашоуп, зинла ихьчоуп ҳәа иаанаго. Уажә иаҳҳәап, сара снеит ақьафурҭаҿы, ресторан ҳәа ҳзышьҭоу, да? Сара баск бызшәала официантка слацәажәеит, ус ами? Лара зин лымаӡам даҽа бызшәак ала сацәажәара. Азин еилагара ҳәа иԥхьаӡо. Административтә хьырхәрагьы ҳәа акыр ыҟоума? Мап, уи иалацәажәаӡом. Уи Уи атәы рымҳәаӡеит. Ишыҟоу жәдыруа, сара исҭеит азҵаара, ахьырхәра шԥа, абри иҳәеит, иара абри аус ахьылуо, иааиԥынкыланы абри инеидкыланы асанкциақәак рзԥырҵәо, џьара ахьырхәра формак ыҟоуп, абри хаҭала иганы аӡә лакәымкәа, инеидкыланы иахьдырхәоит, убыс еиԥш агәра иҳаиҳәеит. Дара жәахьырхәра рымаӡам. Идырҵозар акәхап, иаҳҳәап, лара абызшәа азын азин еилалгар. Избанзар, абызшәа азин омбудсмен ҳәа захьӡу иаразнакы иҩуеит арзаҳал, ашыԥхьыӡ, убраҟа иарбоуп, иаразнакы ақәҿырҭуеит. Аҩбатәи амахәҭа, уи ахәыҷы ҩышықәса инеихыҵуа инаркны ахәыҷбаҳчахь дыршьҭуеит ҳҳәеит, уи хымԥадатәиуп, уигьы уахыԥаргьы ҟалаӡом. Ус ами, убра даннеи, баск бызшәала аҵара сҵоит ҳәа уи амаҭәарқәа зегьы ахьырҵо ашкол амодель аҿы даннеи, ҭаны, уажәы иаҳҳәап, иаразнак погружение в язык ҳәа ҳзышьҭоу, иара иаҳауа, нас иҳәо, нас даԥхьо, нас дыҩуа дҟарҵоит абри абызшәала. Аиеи. Убри фышықәса ихыҵаанӡа ашкол аҟны дцаанӡа, ашкол аҟны даннеилак, убри абызшәала аҵара иҵартә еиԥш. Аиеи. Уигь школуп. Ахәыҷбаҳча ахьӡуп, аха ашкол аҿоуп иахьыҟоу иаргьы. Аиеи. Ахԥатәи амахәҭа, уи бзиоуп, ахԥатәи амахәҭа, уи дара ирҳәеит афинанстә цхыраара. Уи уаҩы ишимбац ирацәаӡаны афинанстә цхыраара арҭоит рбызшәа, рҵарадырра. Џьара ԥарала еиҵахарак азыруӡом, иаҭаху шаҭаху. Алшарагьы рымоуп. Алшарагьы рымоуп. Алшарагьы рымоуп. Интернет-ресурсқәа рацәаӡаны иаԥырҵоит, иаҳҳәап, уажәы YouTube ҳәа изҿу, убраҟагьы иҭарҵо аинформациа зегь баск бызшәала иҭарҵоит, убриаҟара. Насгьы абраҟа ҳара Аԥсны азыҳәан иалскаар исҭаху, ҳара амилаҭ рацәа ҳахьеиланхо аҟынтәи, даргьы убраҟа Африкантәи иааз ауааԥсыра рацәаны ирыланхоит, амигрантцәа ирацәаны инанагоит, еиҳарак нас уа идууп аҟынтәи, дара изларҳәаз ала, иаҳҳәап, уажәы усбарҭак аҿоума, ма даҽакы, егьырҭ амилаҭ иеиуоу ибаскым данрықәшәалакгьы, хымԥада, ҳара ҳҟны, нас, еиҳарак ус ами, разнакы ҳаиасуеит аурысшәа ашҟа, дара мап, убри идыруазароуп, убри изы аҭагылазаашьа аԥымҵахарц азыҳәаны, пассивла аицәажәара активла иҽалаимырхәыргьы, зегьы еиликаауа иара иду, иуалԥшьоуп убри абаск бызшәа џьара хьысҳарак аимоурц азыҳәаны иара иҵароуп, аха иҵаратәы, милаҭс иуазаалакгьы, иҵаратәы ҭагылазаашьақәа хымԥада дара иаԥырҵоит, акурсқәа рымоуп, ҽынлатәи ыҟоуп, аусура амшқәа раамҭа рымоуп, аԥхынтәи аамҭа рхы иадырхәоит, излаҳбаз ала, ԥкыра амаӡам, насгьы ԥынгыла амаӡам, убриаҟара зегьы еимаданы аус руеит абызшәа аганахьала. Абаскцәа рԥышәа, нас, ари ишәҳәо, иҵегь ҳалацәажәар ҳалшоит, нас, акыр аинтерес зҵоу аԥышәа жәбеит, аха, нас, ҳдырраҭара хсыркәшароуп шьҭа, убри азыҳәан алкаа ҟаҳҵар сҭахын, убра ижәбаз, шәара шәгәанала, ҳара ҳхы иаҳархәарц иҳалшо иарбану? Нас, иааркьаҿӡаны ишәҳәар сҭахуп, ирымаҳдарц иҳалшо ҳара. Убри аҭак ҟасҵаанӡа сара исҳәарц исҭаху, ҳара хымш ҳаҟан, ҩымши бжаки ракәын аус ахьаҳуаз азыҳәан, ҳара абри иаҳҳәоз зегьы, иаҳбаз зегьы, иџьаҳшьоз зегьы хыхь-хыхьлоуп ишаҳбаз. Ишԥабзиаз, уажә иаҳҳәап, гәыԥҩык, анаука иаҿума, аметодистцәа роума, рҽааидкыланы ицаны, ҩныҵҟала ирыланханы, абарҭ рԥышәа зегьы ҭҵааны, абрахь аагара. Дара рхаҭақәагьы ирӡаӡомызт, уажә иаҳҳәап, ԥышәак ианалацәажәоз, абри, иаҳҳәап, Наварра рԥышәа аҟынтәи иааҳгеит, ари егьи аԥышәа аҟынтәи иааҳгеит рҳәон. Уелс дызнарыԥхьеи, еизааигәоуп, есымша еизҿлымҳауп, рԥышәақәа еимырдоит. Ҳаргьы нас иҟаҵоу маҷӡам ҳҳәаргьы ҳалшоит абызшәа азыҳәан, аха зегь акоуп, ҳбызшәа ҳзеиҳамхаӡеит. Убри азыҳәан убрахь ицаны ԥышәақәак ааргаргьы ицәгьаӡамызт. Иагьа, иаҳҳәап, афинанс азыҳәан ҳмаџьаназаргьы. Убыс иҟан, биԥарала, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, абызшәа еимырдаӡомызт аҭаацәараҿы. Уажәы убри зегь реиҳа иахылаԥшуеит. Аҭаацәара рахь игьежьыроуп абаск бызшәа рҳәеит. Аиеи, убри зегь раԥхьаӡа идыргылеит уажәы. Уажә иаҳҳәап, ани иаби абаск бызшәа рдыруазар, ргәы ҭынчуп, 100%-к рыла хәыҷы идырҵоит. Ус ами? Аха уажә иаҳҳәап, ма ан, ма аб даҽа бызшәак, милаҭк датәны даҽа бызшәак иҳәозар, убригь иаразнак ирдыруеит, ахылаԥшра арҭоит, убригь изыҳәан аҭагылазаашьа ҟаҵоуп, иаргьы ихәыҷы абызшәа, абаск бызшәа ииҭарц изыҳәан, иаргьы абаск бызшәа иҵоит. Убырҭ рҩызцәа аԥышәақәа ҳаргьы иҳадаҳкылар бзиоуп, хымԥада. Ирацәаӡоуп иҳадаҳкылаша, шәап ашкол аҟны аҭагылазаашьа дара рырҵаратә система шыҟоугьы убригьы ибзиоуп, убригь ҳахәаԥшыргьы ҟалоит. Сара исҳәарц исҭаху абриоуп, абри аҩыза аҭыԥхықәра ду азҵаарақәа санрызхәыцуа, сара иаразнак исгәалашәоит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба, ҳклассик дуӡӡа ииҳәаз. Адацқәа бзанаҵы ацла аԥсы ҭоуп. Адацқәа ҳԥашә, ҳабызшәоуп. Абри еиӷьны иузҳәаӡом. Ҳәарада, сара избаз, исаҳаз аҟынтәи акы ҟасҵар ҟалоит. Маҷк иахьа згәы каҳауа, абри агәаанагара змоу иҳалшарыма, абри абызшәа абриаҟара аиқәырхара, арҿиара, аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы рҿы аус арура, аԥеиԥш аҭара ҳәа згәы каҳаны иҟоу, саргьы зны-зынла уахь сназлоу азин ҳамаӡам, аха иубо, иуаҳауа укәша-мыкәша угәы канажьуеит зны-зынла аҟынтәи, аха сара абри анызба, инагӡаны агәра згеит зегьы ҳнапы ишану, ҳахдырра шақәу, абызшәа амалқәа зегьы ирмалуп ҳәа, абриоуп лкас иҟасҵаз дара рзы, ԥсыс иахоу амилаҭ абызшәоуп, ахдыррагьы мацара маҷуп, аха излалагаз иароуп аҟынтәи, абри иахьа ҳара иҳалшо акырӡа ирацәоуп, афинансқәа рҭагылазаашьа шаҟа иуадаҩу жәдыруеит ҳара ҳҿы, аҭаацәара еимдара иҵегьы ахшара рымадара абызшәа ӷәӷәахар, араҟа категориала иаҳшоит ҳара, ус ами, обиективтә амзызқәа змоу ыҟоуп, ахшара ирымардартә алшара змам ыҟами, аха абарҭ зегьы амахәҭақәа еимданы иҵегьы ҳҽеибыҭаны аус ҳнапы аҳаркыр, сгәанала, аԥеиԥш бзиа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳбеит ҳара абри абызшәа иазку алоготип рымоуп дара. Убри алоготип аҿы иануп абас аҵла, адацқәа, Гәында ишылҳәаз еиԥш, ҵаҟа иаҵаҩуп ажәақәа ҩба: аҭҵаара, аҿиара. Макьана абаск бызшәа ҭырҵаауеит, иара убысгьы иара иахәҭоу аҿиарагьы арҭоит дара рыҩныҵҟа. Хадароуп саргьы сгәаныла, иахьагьы ргәы ҭынчӡам. Иахьагьы убри иашьҭоуп. Иашьҭоуп, ргәы каршәны иҟаӡам, абри ҳбеит. Иахьа иаанҿасыр, иахьагьы ҭагылазаашьа рымпыҵыҵыр ҳәа ишәоит. Убригьы иаргәаҳҭеит. Абаскцәа рҿырԥштәы иаҳнарбоит ауаҩы илымшо акагь шыҟам, шьаҭанкыла апроблема ҭҵааны, ҩнапыкла аӡбара уазнеир, убри аан агәаҳәареи аҳәатәеиқәшәареи аныҟоу. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, адырраҭара «Агәҭыха» ҩаԥхьа аефир аҿы иҟалоит иааиуа ахашаҽны. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, еснагь шәусқәа маншәалахааит, шәхатәы бызшәала шәцәажәала, абзиараз.